Ternyata engkau telah berdua. Ternyata engkau kini bahagia. Baru ku sadari selama ini kau hanya milikku dalam mimpi. Kembali lagi bro, Pak Cik mengunjungi sungai kecil. Kita pemancing-pemancing di sini memberi nama sungai ini Sungai Amazon KW17 Rokan Hulu. Kita cari dulu bro tempat-tempat yang potensial bersarangnya sepat siam. Nah ini bro, titik lempar pilihan Pak Cik. 2 payung sudah Pak Cik standby kan bro. Yang satu peneduh kamera dan yang satu peneduh Pak Cik saat mancing. Sepertinya sepat siamnya pun sudah mulai datang itu bro. Mudah-mudahan betoknya juga ada. Oke, kita turun ke bawah. Wah ini dia bro, pinggir yang curam ini. Harus hati-hati kita. Kita acak saja bro, di mana ada pergerakan sepat siam, di situ kita jatuhkan umpan. Oke. Target Pak Cik hari ini 2 ikan bro, sepat siam dan betok. Kalau sepat siamnya sudah kelihatan mangap-mangap, betok mainnya di bawah bro. Kita tidak bisa lihat tanda-tanda keberadaannya. Tapi biasanya di sungai ini sepat siam dan betok itu satu titik lempar. Oke, umpan Pak Cik hari ini cacing tanah biasa. Bismillahi, Masya Allah, wala haula wala quwata illa billah. Betok bro. Kita lanjut. Betok lagi bro.
Kita lanjut. Empat siang pertama kita, bro. Kita selamatkan dulu. Kita lanjut. Betok monster, bro. Wih, besar sekali. Kita kemas, bro. Wih, Pak Cik kira tadi sempat siam Rembo. Wih, nggak taunya raja betok. Lanjut, bro. Lagi-lagi betok besar, bro. Kita gas lagi, bro. Nah, yang ini lebih besar, bro, dari yang tadi. Mantap sekali.
Kita hajar lagi, bro. Sudah termasuk ukuran mantap ini, bro. Hah. Kita lanjut, bos. Umpan turun, langsung dihantam, bro. Mantap sekali. Woi, luar biasa. Oh, lanjut. Sudah layak konsumsi. Kita kemas saja, bro. Kita hajar lagi. Kita selamatkan, bro.
Kita hajar lagi. Betok lagi bro. Hari ini 2 jenis ikan kita angkat bro. Lanjut. Yang jantan ini bro, panjang. Hah. Kita hajar lagi. Ukuran mantap lagi bro. Hah. Di sini, di dalam hati ini, doaku ikhlas untuk dirimu. Tiada yang salah kita berdua. Mungkin begini perjalanan hidup. Ada teman kita itu datang. Campur-campur ini Pak Acik ini targetnya. Betok sama sepat siam. Wah, udah lumayan ini dapatnya. Wah. Sepat siam mungkin ada 5 atau 7 ini. Iya. Betoknya sekitar 5 juga.
Tapi airnya nambah ini. Wah, banyak kali nambahnya 1 ini, meter Pak. ini Aku tadi nambah. di atas sana. Mau keluar dia. Di sana. Iya. Wah, ini baru keluar sini aja ini. Itu pun liar. Ampun. Iya, goyang sedikit lari dia. Aduh, sama siapa ini? Sendiri, Pak Cik. Oh, mana Anto 2? Di rumah aku rasa, aku telepon nggak diangkat-angkat. Ah, panas luar biasa. Nggak bawa payung juga? Enggak. Wah, ampun. Lanjut. Aku bawa dulu. Jadi ke kanan maksudnya? Iya, ke bawah. Oh, entah mana bawah, entah mana atas ini. Ya itulah mengalirnya ke bawah sana dia. Oh iya ya. Dapat 5 ekor jadilah. Oh udah. Ini yang terbesar bro, di antara yang tadi-tadi. Mantap sekali. Oh, oh. Wah. Hari indah yang pernah kita lalui, biarlah berlalu tanpa kau lagi. Mungkin engkaulah yang paling memahami tentang diriku. Lagi-lagi ukuran mantap bro. Cinta memang tak harus saling menyatu. Begitu yang terucap di bibirmu. Menjadi duri dalam kehidupanmu. Aku tak rela menjadi duri dalam kehidupanmu. Aku tak rela.
Ada pergerakan di depan Pak Aceh. Coba jatuhkan umpan dimakan, bro. Ukurannya pun mantap ini. Wah. Kita kemas, bro. Kita lanjut. Ikan terakhir Pak Aceh, bro. Hujan turun. Nah, ini dia, bro. Hasil Pak Aceh hari ini. Sepat siam dan betok. Lebih kurang 3 kilo ini, bro. Pak Aceh pengen beres-beres barang-barang Pak Aceh. Dan segera pulang lagi, bro. Karena teman yang tadi pun sudah teriak-teriak itu, ngajak pulang. Cukup sampai di sini dulu, bro. Mancing Pak Aceh hari ini. Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.